بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, яцал, Шамилил районалъул жамагӀат. РакӀ-ракӀалъ баркула дица нужеда тӀаде бачӀаралъун бугеб хирияб, рахӀмат гӀемераб Рамазан моцӀ. Аллагьас нилъее гьаб Рамазан моцӀ баракат бугеб букӀайги. Гьаб Рамазан моцӀалъул адаб гьабун, хӀурмат гьабун, гьаб Аллагьас малъухъе тӀобитӀизе Аллагьас тавфикъги гьабеги. Балагьаздасаги цӀунаги, хабаралги лъикӀал рагӀаги, рагӀарабгун бихьараб хӀехьезе Аллагьас сабруги кьеги. ГӀемерав чияс тола гьаб Рамазан моцӀалъе хӀадурлъи, цохӀого цо кваначӀого вукӀун, къад кваначӀого вукӀун, гьекъечӀого вукӀун, гьедин чӀеялдалъун букӀунин гьеб гӀолин гьелъейин абун. ХӀакъикъаталда кӀал нилъеда тӀадлъиялдасан мурадги гьеб гьечӀо, гьеб жоги гьелъие гӀоларо. Цинги кӀалалдасан мурадги нилъер чехь бакъизаби, лугби ракъизари, чехь бакъизе гьабуни, тӀолго лугби гӀурцӀулалилан букӀунелъулха. Цинги къад кваналеб букӀарагӀан, букӀаралдасаги цӀикӀкӀун жо къасиги кванан, гьеб жо кӀалалдаса мурад тӀубаларо, цохӀо парз тӀаса кванани гурого. Гъолъие хӀадурлъи кин букӀине абунани, гъолъие хӀадурлъи букӀин ккела тӀоцебесеб иргаялда тавбуялдалъун, цоцазда тӀаса лъугьиналдалъун, цинги какде гӀемер хьвадиялдалъун, гьебмехалъ таравихӀазде хьвадиялдалъун, цониги гьавулеб букӀаралъун бугеб квеша гӀамал гьабичӀого тун, Рамазан моцӀалъул баракаталъ гьабичӀого хутӀулеб къагӀида букӀун, Аллагьас квер бакъун, цониги лъикӀа гӀамал гьабизе тӀаде босун, Рамазан моцӀалъул баракаталъ гьабун борчӀулеб къагӀида букӀун гъо. ХӀасил, лъикӀабниги лъикӀаб жо, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, илла абулеб жоялъ магӀна кколаха, я лъикӀаб жо гьабизе, я квешаб жо тезе щибниги нижер къуват, гьунар гьечӀо, Аллагь. Дуца квер бакъе нижее лъикӀаб жо гьабизеги, дуца кумек гьабе нижее квешаб жо тезеги абураб магӀна ккола гъолъул. Гъоб кӀиябго лъикӀабги квешабги кинабго Аллагьасдасан бугелъул, цинги гъолъие бищун цӀикӀкӀун лъагӀалилда жани Аллагьас квер бакъулеб заман ккола Рамазан моцӀ. Нилъедасан жо букӀунарелъул Аллагьасдасан гурони, цинги Аллагьасдасан гьаб бищун цӀикӀкӀун нилъее квер бакъи бугеб заман ккола гьаб Рамазан моцӀха. Цинги Аллагьас гьедин хӀурматалда тӀобитӀизе хъван батаги хеб Рамазан моцӀ.